Assalamualaikum Bos Bis, ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Nah Bos Bis, kali ini Oting mau review ini ada obat Comic Kids rasa strawberry. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, Oting mau disclaimer dulu. Oting bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website ataupun tulisan yang tertera pada kemasan, seperti itu. Nah, jadi si Comic Kids ini diproduksi oleh PT Bintang 7 dengan kemasan saset dan berbagai jenis. Comic Kids ini juga Comic Kids rasa strawberry ini secara khusus ditujukan untuk anak-anak usia lebih dari 6 tahun dengan pilihan rasa strawberry yang manis sehingga membuat anak-anak Bos Bis tidak susah jika disuruh minum obat. Kemasan obat ini juga sangat simpel daripada yang lain karena bentuk sasetnya kecil dan dapat dan mudah dibawa kemana-mana seperti itu. Nah, kandungan senyawa aktif yang ada di dalamnya mempunyai peranan masing-masing kayak guaifenesin merupakan ekspektoran yang membantu melonggarkan rasa sesak di dada dan tenggorokan akibat pilek, infeksi ataupun alergi, sehingga batuk akan mudah untuk keluar. Terus ada ephedrine HCI yang berfungsi sebagai dekonstan hidung dan kloropinamin malis berperan sebagai antihistamin atau anti alergi lainnya. Ini harganya juga murah banget Bos Bis, dimulai dari 1.200 sampai 2.000 per sasetnya kayak gini. Nah, untuk jadi si Comic Kids ini tuh untuk batuk berdahak dan pilek ya Bos Bis ya. Untuk dosisnya ini tuh khusus untuk anak di atas 6 sampai 12 tahun ya. Jadi untuk anak 6 sampai 12 tahun. Untuk anak di bawah umur 6 tahun minum obat ini belum bisa ya Bos Bis ya. Lalu ini juga harus hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi uril. Tidak dianjurkan untuk anak di bawah usia 6 tahun. Dan hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Selama mengkonsumsi obat ini dilarang mengendarai motor dan menyalakan mesin karena emang obat Comic Kids ini mempunyai efek samping mengantuk ya. Jadi harus hati-hati. Nah, oke. Selanjutnya jadi efek samping dari obat ini juga dapat mengganggu pencernaan, mulut kering, retensi urin yang tadi ditambah yang tadi bisa membuat kita mengantuk seperti itu ya. Oke Bos Bis, cukup sekian untuk review kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Assalamualaikum.